Алтай аймаандағы Хубачардағы культура туразындағы Наа чыл пайрамына аймах ааллардағы артых чайалған ӱгренҷілер кил парғаннар. Пастап оларны сарын-теелбектернең, таптырғастарнаң ӱттірткеннер. Анаң кӧрігҷілер залында Наа чыл сыбызы узарадылған. Ӱгредігде пӧзік чидіглерге читчеткен оолах-хызыҷахтарны Наа чылнаң алғыстирға ӱнетін кил парғаннар Соох апсахнаң Хар хызыҷах. Олғаннарға пайрам матырлары, хар кізіҷектер, чазыт сағысха тиилген сыныхтағ тіп ойын турғыс пиргеннер. Анда Хубачардағы Маша хызыҷах уғаа тың хоостирға ӱгреніп аларға сағынча. Іди ойында аймах хылыхтығ матырларның палғалыстары пастыра чахсынаң чабал кӱресчеткені чарыдылча. Нымахтың ӧӧн сағызы: хыйға кізілер хайдағ даа киректің узы-пазына сығып аларға киректер. Анзын киречілеп, пу кӱн Алтай аймааның пазының адынаң артых чайалған 100 олғанны тӧрт аймах кӧрімде таныхтап сыйыхтааннар. Ол санда Аршандағы школаның тӧрт ӱгренҷізі. Олар хайдағ чидіглерге читкен. Пастағызын олар пічік-тузахтарда араласханнар, ниме, сығыбыс піс анда финалға. Пис пала минің ӱгренҷілерім тӧртінҷі класстағы паза олимпиадада, районный олимпиадада тоже, ниме, араласханнар. Анда пір хызыҷах Корчикова Ксения, минің хызыҷағым, пастағы орын, ниме, русский языктаң алған, и ікінҷізін улуғ хызыҷах парған, математиканың призёр пол парған. Алтай аймааның пазының сыбызында ӱгредігде, спортта пӧзік чидіглерге читкен, чайаачы оңдайларынаң махтатхан паза школа чуртазында ӧткін араласхан олғаннарны таныхтааннар. Аймах синінде сыйыхтатханы оларны уламох алнынзар сығарға кӱстепче. Андағ олғаннар республиканың пазының сыбызына чӧрчелер. Аршаннаң андар пӱӱл ікі ӱгренҷі парған. Пылтыр оларның саны читее читкен. Паза пістің андағ ох чидіге, улуғ чидіге читкен тӧртінҷі класстағы ікі ӱгренҷі, ол минің палаларым, я, ӱгренҷілерім, парғаннар, ниме, правительствоның ёлказынзар. Пу уғаа тузалығ, ниме, я, палаларның, ниме, кӧңнілері кӧдірілче, я, ӱгредіге идӧк тартылчалар палалар, ӱгренерге сіренчелер. Прайзы кӧрче оларны, хайдар парчатхан, прайзы, прай класстаң піс ол ікі ӱгренҷілерібісті класстаң ӱдескебіс. Аймах пазының Наа чыл сыбызы иң артых олғаннарны піріктірді. Пу ӱгренҷілернің Наа чылда сағынған чазыт сағыстары хайди даа толзын тіп алғаннар пайрам матырлары.